Bokajan LAC Aam Aadmi Party rat chari asong ahin pen MP kilik along kachepatedunji aputhak chethanpon. Non kevangji MP election along Bokajan LAC pen Aam Aadmi Party rat chari asong ahin pen Bokajan arat atum aning kehang abangphu aphan kaparjapdunji pu alamthe chepaklangpon. Bokajan LAC arat atum Aam Aadmi Party arat chari asong ahin pen 4000 poisa Ingti arong amekar Ranjit Hanse aphansi MP aticket pinangji pu kehang pedopon tanglo. Bokajan LAC angkang Karbi pen chenglok akaprek kaprek akhei arat atum aning kachetheklong abangphu Ranjit Hanse Hanjanglangso Poisa Ingti arong amekar aphansi MP kilik along kachepatedun toiji aphansi Aam Aadmi Party arat chari asong along klemrapet kethe keding asong japo asong japi angbong chethan chimumpon pedo. Ranjit Hanse alangli ke inut rat aphan ajat asai kisitame keklempi aning kehangpik lapen rat aphan kanghon kangjinso kethe aning keme abangphu binong puta chethan rinti. Lapen anparta alangli ke inut keklemdun hai abangphu binong pusi Aam Aadmi Party rat chari asong aphan kekroi arat atum ahin pen hokpon. Kedamtang arni an pen pusitame MP election along Bokajan LAC pen ke kachepatedun abangphu avepinlang. Lasi Ranjit Hanse alangli ke Bokajan LAC pen amatlo anparta ove kimi angbong pen alangli ta inut rat asai keklem arjangvet artalo puta chethanpon rinti. Aam Aadmi Party lake constitution aron ateng kekroi aparty binong. Lasonsi Aam Aadmi Party arat chari asong jongsi sorkar vanglo pulo tangte Karbi Anglong arat akar-i Sixth Schedule lapen India Constitution along ketokdak Article 244A ke nangpachun pivekpo pusi alanglitum ahin pen ning chethe lapen ningjepon rinti. Lasonsi India Constitution along ketokdak kedo-an ke jok aphan ta khamkhe un-e lapen Constitution aron ateng kon pensi ajat asai tame klemponji pusi Arvind Kejriwal ahin pen vaidak larsa pen ningjedaklo puta chethanpon. Hanjanglangso pen Egyptian Rongpi nangkelo abirta, Malong News.